c'è la bua papà no no papà l'ha curata no? e lì è passata la bua mamma mia papà no papà mamma mia la bua le ho curato papà sì basta bua eh e fatto la puntura e fatto questo papà ha ragione no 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 mamma mia quanto bene papà papà ha curato la bua no mamma mia non piace non piace papà mi prego non piace da un bacio uh come se lo baciano papà suo che l'ha fatto la bua e ha curato ha ragione niente è passata no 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 non me ne vado no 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 mamma mia allora qua qua